Ыһыаҕым маанылаах таҥаһа саргылаах киэргэлэ. Бүгүн сарсын Дьокуускайга Куруһаала атыы-эргиэн эрээттэригэр Үрүн тунах ыһыаҕы көрсө быыстапка-дьаарбаҥка тэриллэр. Манна Таатта, Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас, Сунтаар, ону сэргэ Орто Халыматтан тиийэ маастардар кыттан үлэлэрин киэҥ көрүүгэ таһаардылар. Быыстапка-дьаарбаҥкаҕа сахалыы таҥастан саҕалаан Киэргэл, симэх арааһа, кылтан-сиэлтэн өрүллүбүт оҥоһуктар бааллар. Тэрээһин кэмигэр маны тэҥэ талааннаах иистэнньэннэр маастар-кылааһы биэрэн сахалыы таҥас киэбин быһыыга үөрэтэллэр. Хас быыстапка аайыттан бу дьоннор интэриэстэрэ ордук эбиллэн иһэр. Ону даҕаны бут көрдөрөр быыстапка. Аспыт быыстапкаҕа муус устарга холобура үс аҥар тыһыынча курдук киһи дьүөт буоллаҕына, биһиги бу быыстапкабытыттан дьоннор эрдэттэн Тэн интэриэһиргээбиттэрэ ыраатта, звоннаабыттара ыраатта, хаһан выставкабыт буолар диэн уонна онтон уйгулаах ыһыахпытыгар бэлэмнэнэн истэхпитий. Ол иһин дьоннор өссө ыксаан, бүгүн олох выставка аһыллаатын кытта бу курдук элбэх уже киһи кэллэ.